Hi auntie, happy birthday, happy 60th birthday. More birthdays to come, more blessings, good health. Magdahan ka for me and I love you. Happy birthday. Hi, hello. Happy birthday, Auntie Nelian and Uncle Jory. Tawan ka mo at may ngawas. Ang magawig nga kabuhi. Ang maging okay kang ratong pangabuhi perme. God bless you po. Happy birthday. Hello, mahal na Reyna. Happy birthday! Bugang kalon. But anyways, happy birthday! And I would like to say thank you so much for taking care of us. Halin pa katunga kami. I think I never said this enough, but I'm so thankful for you and Uncle Jory for being the second parent to all of us. Kahit ginakinahanga naman do ginikanan para magtindog sa aming side. Thank you so much, Auntie. Thank you, Uncle. And happy birthday! Mwah! Love you! Hi, Ante. Hello, Uncle. I just want to greet happiest birthday. Wish ko is more blessings to come, good health, and syempre long life. Thank you for being my second parents and for loving me and being unconditional. Enjoy and we love you. Hi ni, happy birthday. Wish ko kayo may gigawas. Yang permi, stay healthy and long life. Dahan yang permi. Ag ano gid it mayad. God bless you always. I love you and I miss you. Happy birthday. Hi Tita, happy birthday. Wishing you a good health, more happiness, more birthday to come. Take care always. God bless you always. Happy birthday again. And I miss you. Mwah. Hi everyone, good afternoon. I would like to say thank you so much, Mahal, for welcoming me for the first time that I came to the home sweet home. Thank you so much, Mahal, for sa piece of advice ang relationship with Jason. So, ang mga doon, you and so on, isa sa mga reason ko why we are strong right now. So, I would like to say happy birthday to both of you, Mansa. I know you were celebrating your 60th birthday, Ma. I can't believe it. That's the day that para here. So, I don't have anything to wish for, but abang blessings, good health, and day of happiness. May the Lord bless you as always. Thank you so much, and happy birthday, Ma. Love you. Una sa tanan, kapasalamat ako sa mga nag-agto, nag-celebrate sa birthday ni Mama at ni Papa. Salamat man sa mga nag-decorate, kay Bella, kay Ate Jack, kay Nini Bless. Salamat man sa mga nagpuhulik itgaha para sa andang handa. Salamat kay tanan. Happy birthday kay Mama at kay Papa. More birthdays to come and to celebrate. Kabay tawan ka mo itmayad gilawas, gayo sa mga sakit kung atong kinuon. Kabay na sa next birthday celebration nyo ay kompleto kita wrong timing perming sa tanan nga celebration ay bukod kita kompleto, hoping na sa sunod kompleto kita. Pero anyway, bisan bukod kita kompleto, bisan uba ako una, hoping na nag-enjoy ka mo sa inyong late celebration. Thank you sa tanan-tanan. Thank you sa pagpalangga kamo, sa paggabay kamo nga magmulanghod, sa mahabang pasensya, sa pag-intindi, lalo na sa Taiwan yung kaapo nga perming nagpamugay, perming pasaway, kabay nga habaan pa ninyo inyong pasensya. Thank you nga una ka mo para kanda nga dapat ay ako una. Salamat kid kinyo. Di na ako pagkabaan ng naisisi. Ilang take ko na ako mag-video nga napuno ko ng balde, pwede ko na ipaligos na agahon. Char. Anyway, happy birthday. And I love you both. Miss you. And God bless. Enjoy your day. Kamsap dita. Last message ko, sayod ko ako gidro pinakalas sa video nga ra
Salamat kid kay Bella na nagtao oras para sa pag-edit at mga video greetings. Thank you kay Auntie Beth sa mga ingkampod, kay Dore nga pilang take man pag video. Salamat gid kay mo. Ako pilang take yun man gidra, napuno gid ang balde. Salamat gid gid tanan. God bless. Happy birthday, Mama, kay Papa. I love you.